Эфирде Карачай Черкес Крал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун багалы жамагат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Багалы радиога тыңлаучу жолдошторубуз. 8 март кубанч берүүбүздү беребиз. Дүйнөнү тутурогу, жашоону тамалы, бүтүү ийгиликлени, бүтүү ашыгылыкланы башы тышыруулага аналарыбызга, аммаларыбызга, кызларыбызга, эгечилерибизге, туудукларыбызга атайбыз. Oh,
Адам баласы дүния жарыгын көрген заманында жаны болгон затланы барасынан да эм каруусуз кеси-кесин жүрүт алмасча, кечиндир алмасча болумдады. Калган жаллады несе аңа бек керек болады болушлук. Таган. Ол болушлукну берген назмуда айтылганча бизни жоктан бар эткен анады тышырууду. Биз дүнияга жаратылганчада бизни сүйүп, эркелетип, биз туугун чогунак бизни көзүнө көргүзүп, ийнаклап, арттан колларына алып өстүргөн анады тышырууду. Анала аммала эгечле үй бичеле. Кыйын күнлөрдө арып айтып, жүрөгүбүздү басарга, жазарга күрөшкөн сизсиз. Эр кишилердин канатлары, өмүрлүк нөгөрлери сизсиз тышырууда. Журтубузду сүйерге да, ариуну ийини, аманны айырарга да, түздүктүн жакларга да, адамлык шартланып тутарга да үрөткөн сизсиз тышырууда. 8 март сиздин байрамыңызды. Жазны хар затны тирилткен, төгөрөктү жашнаткан чактырган жашоо аллы чакны, ал күнлөрүнө бошуна түшмөгенди бу байрам. Аны була сизни баргызында таза жүректен алышлай, өмүрүңүз узак болсун, ашкы муратларыңыз барысында тоосулла. Көгүбүз чубаклай турусун, жер үстүндө октоп атылган токтоп, рахатлык, мамырлык, шохлук дүйнөнү башын күчтөп, адам улу насыпка бөлүнүп жашарча Аллах этсин дейбиз. Арачайны кызлары эр кишилерге даган болгон кой эсең, кыйын күнлөрдө казаватка кошулуп эр кишилерден артка калмай, жанларын калларында ямай, жаублаба сермешкендили. Уруну фронтлада да жигерликтин үлгүсүн көргүзгендили.
Cəndətli bolsunla şıdaqlanı Fatiha, Gürcülanı Nozola, Bayramqullanı Zuhra, Abdullalanı Tamara. Sosialist ürününü cigitleri degen atlağa iye bolğun edile bek qiyin jılla doğunak. Bugün biz tışırularımızını bayramları bula alğışlağallıqqa unutmazğa kerekbiz. Qarnaş Malqar xalqıbızını buşu künün. Taula geçlerimiz 8 Mart'ta köşkünçülüknü azabın sınap, közlerinden kan jılamıqla kelgenin. Bağalı tışırularımızını Qaraçay şaharını veteranlarını sovetini pretsedateli Erik Kellanı Vladimir alğışlaydı. Qaraçay tışırula, medisinavlardan ötüp, kavalistle boğan tışırula boğalla, zinitçikle boğalla, tankistle boğalla Qaraçay tışırula. Şükür Allah'a, Qazabatta da kıyırlar gettin de, Oaziyada ben hamanda itama, millet adam yaşap kelgeli dünyanın başında, Qaraçay millet ama bu işbla, urunan işbla, atın örgü götürgen başka millet men bilmeyme. Bizini kırılırga dep iyen yerde, 3 герой чыкканды мабу уруну чотпла. Куржиева Нузуля, Тамара Абдуллаева, Пати Шидакова мен аңлаганча ала не героюнан да сыйлы героюла болуп ул катаргада коменданттын түбүндө турганлайларына ишлегенлери була атларын маллай болгон совет власын ичине жайган кызларыбыз. Аллах о дүйнөлөрүн жарыг этсин, жандет этсин. Бар шурларыбызын, мабу ветеран организацияны үсүбла, атыбла, алгышлайма барына Аллах насып берсин, саулук эселлик берсин. Мабу дүйнөдө неден да багалы мамырлыкты да Аллах мамырлык жашабы берсин. Төгөрөгүзү боло турган кыйынчылыктарды Аллах сакласын биздин деп. Суплада жылу үзлесек, биз ушатабыз жазга. Чайысыле де теңлештиребиз, сизни салкына язга. Кокка канслача арылу салып, сейрлик жерибизге. Иги муратла, иги умутла, тудура көлүбүздө. Чолубузга тири жар күн, бизге канат бересиз тишырула. Bizden bek süye bilgeni gizli şu, sizi artık süye biz dışır ula. Gögürçün kibik saklaysız ottan siz yerli yüzün tamam. Көгүбүз шуак рахат жашайбыз, жарыкты бизни заман. Жолубуз кеңди бир билек болуп, таймай алга барабыз. Улач күндө да, жарсу күндө да, биз калал тең болабыз. Жолубузга тийир жар күн, бизге канат бересиз тышыр ула. Бизден бек сүйө билген гизи шу, сизни артык сүйө биз тышыр ула. Арнасы кылыда тамалы болган сиз огурлу анасыз. Сабилериңиз жарыгы шара үйгө кубаш саласыз. Нур сыпатыгыз булут күндө да бизге жарык этеди. Сүймеклигиңиз күч бере каман тал кел алга элтеди. Чолубузга тирип жарык күн, бизге канат бересиз тишир ула. Bizden bek süye bilgen gizi şu, siz mi artık süye biz dışır ula. Bizde kanat veresiz tışırlar. Bizde...
sizden bek suya bilgeni gizüşün. Sizni artık suya biz düşürla. Çolu buzga tir carkün. Bizde kanat beres istişirla. Bizden bek suya bilgeni gizüşün. Sizni artık suya biz düşürla. Sizni artık suya biz düşürla. Тышыр уланы халқлы арасы байрам күллері бұла Карачай Черкес Республиканы ұстазлақ азырлаған колледжіні тышыр ұстазларын алғышлай атала анала алаға көп ашқылықлы тежейділі. Сабилеген ежанабада білім беруде, үретуде пет колледжіні ұстазларыны ұллық ерлары барды. Жаңғылық түлбіз, не көл түртіп айтырық түлбіз анда ұстазла бұрынша керті білім береділе десек. Айқайда, 100 жыл толып, екінші өмірге атлаған оқу заведенияны тарихи да бай ұстазлары да демеңгілі. Анда оқыған сабиле не жанабада терен білім алып шығадылы. Ишке кірген сағатта да, іштерін еткен сағатта да, ол сабиле терен білімлі болғаларын көргізеділі. Ұстаз болмай башқа ішке барама дегенде да көп түрлі хисап шығады. Былайын бошаған сабилені аларға сүйеділі ішке, білімлері не жанабада кең болғаны үшін. Айтқанымызша ұзын тарихи барды бұл пет колледжіні. Ұстазла да әттеден бер іштейділі. Оқуға бек ұл әс бөлінген сағаттан шыныққан ұстазла мұнда көп түрі. Оқу жанабыла директорны орынбасары Хапчыланы Тамара, Жәнібекні қызы, ұстазланы, оқучыланы да төгерейіні жиғаллай, алаға тамада да, жақчы да, екінші анада болғаллай тұрады. Түздікні бек сүйген адам біргесіне ішлегенледен сабиледен да аны іздейді. Ол жолға үретеді, білім алуға адеплілі болып өсірге ұшындырады. Жарық адамды Тамара Хажибековна төгерегіндегілеге да жұқтырады ол нүрін. Байчураланы Роза Ханафиевна Карачай тілбіла адабиятны ұстазы бұ колледжде ішлегелі жарым өмір болып келеді. Анча жылыны ішіне ненча Карачайлыға ана тілінде түс сағыш етерге ненча адетімізге үреткенді. Пет колледжіні ұстаз коллективінен бұ екі Карачай тұшыруға разылығымызны білдірірге іздейбіз. Үйдегілерінден жуық адамларынан қуанып, саулықлары бұла көп жашасылла деп айтылады. Пет колледжде оқуған сабилені аталары бұла аналары мұнда ішілеген тұшыруғылаға бағышлаған алғышлауларында. Аланы тілеклері бұла сауға етебіз бұ жырыны. Oh!
Yazda saklagan sabim dep keçe künde joklagan kol jılu darman bolgan jaraga ömür güz uzak bolsun hana. Биз муну була бүгүнкү радио берүүбүздү кошайбыз. Аны бардырган Жанкөрдөн Токтор, звукорежиссер Кобалданы Ансар. Эсен калыгыз.